Tawm vei tu la ding lai ni na. 2020, January kha pan June kha, July kha, sani tawp ciang Pasian i pawlpi a hoih ngiat inah, Pasian a pawlpi hong cing ngiat inah, tu bang cing ngiat inah, hong nusia lo bek tham lo inah hong ompih ngiat in, eite lakah hong om bek hi lo inah, eite sung nangawnah zong hong om. Jesu Kha Siangtho pahtawi in khut beng ngai lai ding hi hang. Pahtawi in khut beng ngai lai ding hi hang. Jesu pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Tuni kumlang pawlpi a dingin a ni thupi mahmahte sungah khat ahi kumlang khawmpi i ci a, meeting-te siangtho takin a Topan hong tonpih inah, pawlpi vaihawmna, nekna le dawnnate zong nuam mahmah inah, phatna, biakpiakna, teci panna, thungaihna bangkim khempeuh ah tu ciangciang tonpih Topan minthanna khempeuh tangkik ta hen. Lai Siangtho tukum i thubulphuh a tangsau simin a kong sim dih a, pawlpi thubulphuh tukum 2020 thubulphuh pen sawltakte upna guiletpi cih hi inah, Apostolic Doctrines i cih hi a, Lai Siangtho mun pen Sawltak a lian 2, a neu 42 hi inah, 47na ciang hong sim ding hing. Sawltak a lian 2, a neu 42 panin ah 47 ciang. Amaute in sawltakte tung panin thu sinin amaute tawh kikhawl uh a, amaute tawh an nekhawmin thu zong a ngenkhawm uh hi. Sawltakte in lim le na lamdang tampi bawl uh a, mi khempeuh in lamdang sa mahmah uh hi. Thu um khempeuh kikhawlkhawmin omkhawm uh a, a neihsate uh zong a neikhawm uh hi. Amaute in a neih a lamteng uh zuak uh a, a sumte pen amau kisapna tawh kizui-in amaute lakah a hawm uh hi. Nisimin biakinn ah kikhawm uh a, a innte uh ah an nekhawmin lungdamna le kiniamkhiatna tawh a ne ciat uh hi. Pasian phat uh a, khat le khat thupha kideihsakin a om uh hi. Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. I simkhiat Lai Siangtho a humopsa Pasian i tanciat an thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hi. Nakpi takin ah i vekin a nuamna tu thei, tukhawm ding hi hang. I thubulphuh, pawlpi thubulphuh sawltakte upna guiletpi cih banah tuni takin a zia deuh in ah thubulphuh khat ka guan nuam a, a cidam pawlpi cih bulphuh in ah, Pasian thu sungah tha la khawm ding hi hang. A cidam pawlpi. 2020 panpan zawzen phot ni ei maw? 2020 pen khangluite in ah, Zomi khangluite in ah, khamtung papite in biahiang kum a cihcih uh hi in ah, biahiang kum kingaklah lo lo hi. I dip kua hi. Kipatau in ah bang thu haksa hong piang tam, bang thu lamdang hong piang tam, bang a lipkhap huai hong piang tam kici hi. January kha ni 5 ni in ah, 2020 nipi masa penpen in ah, i senior pastor Reverend Michael Lian in ah, ama tungtawnin kha nasepna nasia takin ah hong om in ah, khesilna nekkhawm ahi zong, khesilna ahi zongin tua tak ciangin ah Calvary zatui hawmna cih zong kinei in ah dawn ngeingai hi hang. January kha panin ah tuni tan ciang, tuni July 25 ciang bang Nashville ahi zongin, US gam sungah ahi zongin, leitung gambup ah cikmah hun ah i khang ah i theih ngei loh, leitung tangthu ah zong hih dan natna om ngei lo i tuakto a, ahi zongin ah hih haksatna, natna satna hanga sih theihna, a si zong tampi tak om. Tua sungah lungkhamna, mangbatna, ei pawlpi mimal sungah zong a thuak kha tampi tak om. Hi phial mah ta se leh, hih pul natna hun sungin ah Jesu Pasian a sangin ah, Jesu hangah gupkhiatna a ngah mi bangzah hiam khat kibehlap a om Pasian hehpihna ka phat hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu in ah mimawhte kaikhawm lo hi. Miphate zong kaikhawm tuan lo a, Jesu in ah kuate lakah pai hiam cih leh, kuate kaikhawm hiam cih leh, amah a lunggulh a Jesu a umte kiangah tua Jesu a um mite kaikhawm hi. Topa minthanna tang ta hen. Mawhna na neih mana eite hong kaikhawm hi zenzen lo hi. Mawhna i neih loh mana eite hong kaikhawm zong hi tuan lo hi. Ang Jesu pen ka honpa hi, ka Pasian hi cih um thei sang thei manin ah a gupkhiatna hong pia hi zaw hi. Jesu nungzuite in ah Jesu um mahmah hi. Pasian a zong sang thei hi. A nasepna lamdangte a mit uh tawh mu, a thugente a bil uh tawh za hi. Kum thum le lang sung Jesu in ah muang nai lo hi. Bang hangah muang nai lo? Note in ah ka nung hong zui le uh cin, ka nungzui nong zuih suak uh leh ka nungzui taktak na hi ding uh a, ka nung nong zuih suak uh leh thuman thutak na thei ding uh a, ci pan bek a muang nai lo hi. Muang lo bek tham lo in ah, Samaria ahi zongin mun khat peuhpeuh ah keimah in Pasian Tapa ka hi hi, keimah in Topa ka hi hi, keimah in hong damsakpa ka hi cih kuama tungah gen kei un, ci zelzel hi. Na lamdang a bawl ciang. Bang hang? A nungzuite muang nai lo. A nungzuite zong khat beek Kha Siangtho tawh kidim nai lo. Kha Siangtho tawh a kidim masiah Jesu in zong muang nai lo ahih manin lungdamna thu a gen dingin ah zong sawl nai lo hi. Ahi zong Jesu si kivui thokik a om khit tak ciangin ah Kha Siangtho na ngak ding uh a, Kha Siangtho tawh na kidim khit tak uh ciangin ah na thu na gen ding uh, leitung khempeuh ah vak kawikawi in lungdamna thu bucing na tangko ding uh hi. Thu um a kituiphumte in gupna ngah ding hi. Gen hi. Kha Siangtho a ngah khit tak uh ciangin ah mi pianthak nading, midangte in gupkhiatna a ngah nadingin ah na gen ding uh hi, na sem ding uh hi, ci pan hi. Kha Siangtho ngah lopi in, Kha Siangtho nei lopi in Lai Siangtho hong hilh a om a leh um kei un. Um lo ding hi hang. Kha Siangtho nei bekte i thugen um ding hi hang ci kong gen phapha hi. Topa minthanna tang ta hen. I Lai Siangtho simna ah, dena i ah sanggampa Sun No in zong pawlkhat hong huh in ah ka lungdam in. Bang hangah hih sawltakte tungtawn in ah lungdamna thu leitungah kizel dingin ah hong kipankhia hiam cih leh, hih sawltakte in ah, nungzuite in ah Jesu i gen bang umin, Jesu in ngak, na ngak ding uh hi a cih ciang ngakin, tua kipan na sem ding uh a cih ciang sem ahih manin ah, a ngak hun sung zo-in, a ngah khit tak ciang sem ahih manin, tua Jesu gen bang, Jesu hilh bang, Jesu vaikhak bang, ahih kei leh Jesu i pattah bangin ah a sep tak uh ciangin ah Jesu i lungdamna thu pen sawltakte tungtawn pan i up theihna tua hang hi. A telsiam ding Topa'n na hong sem ta hen. En ngak nai lo. A neih zong gen nai kei ni. A ngak zong ngak zo lo. Ngak zong sawm lo. Ngak zong nei lo. A thu gen pah i tak cianga ei Jesu nungzui kici nuam lai, Jesu nungzuite tua dan hi lo hi. Ai le tuni ka gen ding pen a cidam pawlpi ci hi. Pawlpi ci-in bang hiam ci ka gen masa ding hi. Jesu in ah Mate lian 16 a neu 18, 19-na, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi ci hi. Lam ding ci a, ci a lam nai lo. Tua lam ding a cihna mun pen bang, suangpi tungah hi in ah, amah suangpi in ah Peter pen suang neu in ah, nang in Peter na hi a, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Van hell khua kongkhakte in zo kei ding hi. Vantung gam kong honna tawhtang nang tungah Peter tung kong pia ding hi ci. Tua pawlpi pen Jesu suangpi tungah a kilam pawlpi kici hi. Korin masa lian 12 neu 13na pan simsuk lehang, Khazih pumpi ci-in ah, tua Khazih pumpi cih pen bang hangin ah mihingte, mimawh neite pen Khazih pumpi kisuak thei hiam cih leh, Kha Siangtho in ah Khazih pumpi a suak dingin ah hong baptize hi. Khazih pumpi sungah hong phum hi ci hi. Tua leh Khazih pumpi sungah bang hun in ah thu um mite kiphum hiam i cih tak ciangin ah, den a i cih mah bangin Olive mual panin a kilekin Jerusalem a ngak tak uh ciangin ah a ngak, Jesu gen bangah a ngak, Jesu a um, Jesu a lunggulh mimawh tampi takte sung pan 5000 zong om khin mah ei, 4000 zong om khin mah ei. Gualzawhna tawh Jerusalem ah Jesu a lut laitakin ah mi khempeuh in ah Jesu na muak hi. Jesu um mahmah uh hi. Ahi zong a um khempeuh zong hi loin, mawh nei khempeuh zong hi loin, tua mawh neite sung pan, Jesu a umte sung pan, Jesu cihna banga a ngak, Kha Siangtho kibuak ding a ngak mi 120te sungah Kha Siangtho hong kibua sese hi. 4000te tungah kibua lo hi. 5000te tungah kibua lo hi. Jerusalem gualzawhna tawh a lut ni-a a nga, a muak khempeuh, Hosana a ci khempeuhte tungah zong Kha Siangtho kibua lo hi. Jesu um, Jesu gen banga a ngak mi thu um 120te tungah Kha Siangtho hong kibua a, tua Kha Siangtho a kibuak tak ciang bangci kibuak a, amau bangci ngah hiam cih leh, ahih kei leh den a ka gen, Kha Siangtho in ah Khazih pumpi sung hong bangci baptize hiam cih leh, amaute in ah Kha Siangtho a ngah tak uh ciangin ah ci ahi ve. Thakhat thu in ah van pan ah huihpi bangin ah hong kibuasuk in ah Kha Siangtho amaute lei khempeuh a sukha kim hi ci. Meikuang bangin ah tua Kha Siangtho hong kibua amaute lei khempeuh a sukha kim hi. I sungah hong teng ding pen, i sungah hong teng ding Kha Siangtho in ah a masa penpen mite muhna le mite i theih dingin ah bang mun san sukha penpen hiam cih leh, lei sukha masa pen hi ci ahi ve. A telsiam nin Topa nang sem kik ta hen o. Kha Siangtho tawh i kidim tak ciang, Kha Siangtho i neih tak ciang, i lei tungah a kilamdang khat om kei leh bel Kha Siangtho hih in ngah hi, hih in ngah kei cih pen teci pan ngam huai lo hi. Ahi zongin thu um mi 120te Jesu pumpi a suahna uh, Jesu pawlpi a suahna uh a kilatna pen bang hiam cih leh Kha Siangtho amaute lei a sukha kim hi. Meikuang bangin a cih tak ciangin amaute lei pen siansuah hi. Hun beisa a makai vai tawh kituh uh mate. Mary buaipi pen a dang hi lo. Topa Jesu aw, vangam na tun tak ciang, na mun na gam na tun tak ciangin ah Johan na taklam ah hih inla, James na veilam ah hong koihsak in aw. A nu i lungkham penpen a tate i zamun ding buaipih pen hi. Nungzuite mahmah zong ei teng lakah kua lian pen kikum zelzel uh hi. Kha Siangtho tawh kidim ma uh in ah a ngaihsutna uh man loin, amau kidim zia man lo ahih manin ah Kha Siangtho tawh a kidim tak ciangin ah a lei uh siansuah masa penpen hi. Topa minthanna tang ta hen. Kha Siangtho tawh kidim tak ciangin ah, gupkhiatna ngah khit tak ciangin ah i lei pan a pusuak thu um lote hi lo, piangthakte i kam panin ah a pusuak ding pen Jesu vaikhak, Jesu in ah thukciam thak a bawl, thukhun thak a bawl, tua a tangko ding, i lei pan a kitangko ahih manin ah thuman thutak i tangko theihna dingin ah Kha Siangtho in i lei hong siansuah masa penpen hi. James in bang ci hiam cih leh lei pen neu penpen ahi hangin dongtang penpen hi. Bang hang hiam cih leh meigit tang khat tawh kibang hi. Meigit pen neu mahmah napi in ah gam lianpi khat kangsak zo a, tua mah bangin na lei hoihtak kem in. Na lei pen nuntakna zong hi thei a, sihna zong hi thei hi. Lai Siangtho pen nuntakna zong hi a, sihna zong hi thei hi. Ahi zongin ute naute, ei pil man hi lo, ei siam man hi lo, ei mawh neih man hi lo, mawhna neih loh man hi lo. Jesu in ah ama pawlpi a phuh tak ciangin ah bang pan hong siansuah masa hiam cih leh i lei pan hong siansuah a, amah i sungah hong teng in ah, na sung uh a om Kha Siangtho om ahih lam thei lo na hi uh hiam? Korin masa lian 3:16. Ka gen nop bang hiam cih leh a pawlpi a cidam theihna dingin, ama pumpi a cidam theihna dingin ah a lei pan siansuah suk a, a sungah tenpih in ci ahi hi. Pasian in ah ama lungsim tak tawh na a bawl tak ciangin ah a bawl khat peuhpeuh hoih sa mahmah hi ve. A hoih bek aman bawl. A sia bawl ngei lo. Evi Adam te a bawl tak ciangin ah a bawl khit ciang hoih sa lua mahmah, Pasian a lungkim lua mahmah hi ve. Pasian pawlpi a phuh tak ciang, pawlpi a pat tak ciangin ah tua a pawlpi phuh pen hoih sa lua mahmah, a lungkim mahmah hi. Nang le kei pen mimawh mikhial i hi ngei a, gupkhiatna thu ah gupkhiatna ngah loin gupkhiatna i ngah tak ciang tua gupkhiatna i ngah cil a kipanin ah Pasian in ah, Jesu in ah hoih hong sa mahmah in ah, na hun beisa khempeuh, na mawhna khempeuh, na khelhna khempeuh, zu na nekna ahi zong, bang na nekna ahi zongin, na siatna khempeuh tua pan na tangthu pan loin Jesu in ah amah tawh i kiten ni, ama gupkhiatna i san ni, ama gupkhiatna i ngah ni, Kha Siangtho i ngah ni panin ah i tangthu hong pan kik ahih manin ah mi hoih mahmah in hong mu hi. Topa minthanna tang ta hen. Mi hoih mahmah hong mu bek tham loin ah hong muang mahmah, kisa thei mahmah hi ci zaw lai hi. Bang hang hiam cih leh tua a pawlpi cih pen ama tungtawn ah a suah le khak ahih kei leh ama zi dingte pen aman ka sisan tawh ka lei hi ci ngiat hi. Korin sungah a sisan tawh lei ngiat, a nuntakna sisan luangkhia hong lei ngiat ahih manin ah dang a dang khempeuhte sangin ah hong it zawkna tua hang hi. Evi le Adam a bawl laitakin ah bawl hi, nuntakna hu zong pia mah hi. Ahi zongin Jesu in ama nakguh panin ah ama zi ding hong bawl tak ciangin ah ama nuntakna sisan luangkhiasak ngiat a hong lei ahih manin ah a dang tawh kibang ngiat loin, hun khenna tuamtuam dangte tawh kibang ngiat loin ah hih pawlpi hun a gupkhiatna ngah mite pen it phadiak in ah tuam koih ngiat ah, ka zi zong ci ngiat in ah, thaman zong a tuamin vaihawmsak ngiat in ah a tuam ngiat ah hong itte i hi cih tua khutbetna tawh Topa min khatvei pahtawi khawm leng un mahmah veng aw. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua man tua a pawlpi pen aman a cidam dia a bawl ahih manin ah cidam hi. Pawlpi ka cih pen piangthakte ka cihna hi. Gupkhiatna a ngah mite ka cihna hi. Tua a pawlpi pen a hoihhoih dingin a deih lo hi. Jesu hanga piangthak mite pen taklam a hoih zel, veilam a hoih zel ding deih lo hi. Bang tawh gente hiam cih leh Mate lian 7 a neu 24 panin ah 27 i sim tak ciangin ah suangpi tungah kilam pawlpi, suangpi tungah kilam inn le sehnel tungah a inn, a kilam inn tawh na gente hi. Jesu in ah hih suangpi tungah ka pawlpi kilam ni a cih mah bangin ah amah tungtawn a kilam, amah tungtawn a piangthak, Jesu tungtawn a piangthak i hih nak leh a ling ngei lo, a hoih ngei lo. Tangtakin ah van Jerusalem khuathak dongin ah a paisuak dingin ah a pawlpi, a mi siangthote hong deih hi. Aman a bulpi phut khin, a cidamna ding zong a foundation khempeuh mah zo khin. Tua khit tak ciang tua bang tawh nusia loin ah a thu um mite a cidam theihna ding Lai Siangtho simna bang ci hiam cih leh, gupkhiatna a ngah khit tak uh ciangin ah, piangthak ahih khit tak uh ciangin ah, amaute in ah sawltakte tungtawn ah thu sin hi ci ngiat ahi. Ute naute, thu um mi khit tak ciang thu um ding bekin ah Topan hong deih lo a, thu a sin ngiat ding Topan deih hi. A telsiam ding Topan hong siam ta hen. Um cih ciang bek ding hong deih lo, a sin a sin ngiat ding. Sawltakte tung pan a thu sin ngiat ding, zui ngiat ding, thei ngiat ding, tel ngiat ding hi mawk ahi ve. I pianthak cilin ah tel lo lo kha ding hi hang. thei lo lo kha ding hi hang, i upna pen. Ahi hang gupna i ngah khit tak ciang um cih ciang bek tawh hi thei nawn lo a, sin a sin ngiat dingin, a thei a thei ngiat ding, a tel a tel ngiat ding, nei bek tham lo a, midangte a hawmsawn ding Topa nang le kei hong deih hi. Topa minthanna tang ta hen. Bang hang, mawhna i neih mana Pasian hong kaihkhop hi zenzen loin, mawh nei mite i hih laitakin ah Jesu i up theih manin gupkhiatna piak mite i hih manin ah, a um ciang ding Topa in deih lo a, a sin ngiat ding. Kua tung pan sin ding? Sawltakte tung pan sin ding. A nihna ah sawltakte tawh kikhawlkhawm ding ci ngiat ahi ve. Sawltak Lai Siangtho a lian 2-na ah mi 3000 kibehlap hi. Sawltak a lian 4-na ah mi 4000 kibehlap hi. Sawltak a lian 5, 6-te ah 5000 bang kibehlap hi. Siampi tampi tak piangthak hi ci hi. Bang hanga tua zahtaka gupngah mi kibehlap ziahziah hiam cih leh, amaute in ah sawltakte tung pan thu sinin sawltakte tawh a kikholhkhopna uh hang hi. Ute naute, i kikholhpih ding sai mahmah hi. Kua tawh na kikhawl hiam? Mihingte kammal ah, i khangno kammal ah ci ni. Nupi khin zong hi thei, papi khin zong hi thei, nungak lai zong, tangval lai zong hi thei. Mihingte kammal, khangthak kammal ah bang kizang nuam mahmah hiam cih leh, suak taktakin ah ka ut bangbangin om ning. Kizang nuam mahmah hi ve. I zite tawh kihehsuah, nang nong tua cihcil bel, ka ut bang suak taktakin om ning kai ve, cih khawng a zang kha kiukiu zi na nei uh hia? Om thei gige maw? A lamdandan, hih Jesu Khazih sungah suak taktaka om pen mawhna ut banga bawlna ding suahtakna hi lo in ah, tua Jesu hanga lungdamna thu hangsan taka suak taktaka gen cih khawng hi ve aw. Sianthona suak taktaka gen cih khawng, Pasian min phat a suak taktaka lam cih khawng, tua lamah, a nopna lamah, suahtakna lamah hong khai hi. Ahi zong leitung ngeina a, leitung deihna a suahtakna i neih leh, a nuam mahmah ding i sak, a hoih mahmah ding a i sak, va hih gawp leng na nuam khin loin i mai hong zumsak in, ei le ei beel bangin hong sin in, vang hong pia loin i mai hong zumsak in, nisima lengna hong tangsak hi. Ahi zongin hih mite bang hangin ah sawltakte upna kibehlap ziahziah hiam cih leh, amau sawltakte tung pan thu sin ngiatin sawltakte tawh kikhawlkhawm den uh ahih manin ah thu dang za ngei loin ah ze-etna in vuk zo ngei lo hi. Nisim i nuntakna ah leitung pen sia semsem ding hi. Kisi semsem ding hi. Upna i puk theihna dingin, itna i kiam theihna dingin, it, Khazih sungah i sanggamte itsa it nawn lohna dingin a ze-etna tam mahmah hi. Tam semsem lai ding. Pulnatna ci, pulnatna a deih lo zong om in ah, tua COVID-19 bang hong veng le tua sangah suk zaw. Nunga YouTube ah ka ngaihkhak bang pen, mivom khat in a thusuak ka nei ci-in, Topan hopih in ah, a ci lam ka tel kei in ah, SARS is coming. SARS is coming ci ta a awng awng khat om ahi ve. Nung kum khat ah Joel Osteen in ah SARS vai, SARS cih tak ciang bel a lipkhap huai na khat, pulnatna zong hi thei, zinling tabawa bianre zong hi thei. Hih leitungah tua pulnatna sangah a lauhuai zaw, gal kidona ahi zongin a tuamtuam hong om lai ding a, leitung in hoih ding i lamet hang, zi le tate hong tung ding, zi le tate tawh inn hoih mahmah, library khawng nei ding, tate tawh swimming pool pai ding, vision tampi nei hang leitung in hoih lam manawh lo. Sia semsem. Ei nangawn zong bang hun a i pai tam kithei lo mate. Gup ngah mi khat, piangthak mi khat i zenzen hang a kisi ding ei ve leitungah. Si bel u, si bel kinial thei kei in, tua COVID-19 tawh kei photphot le maw cih danin maw. A si ding zong bel kihta khol keng, patau keng, a hiang mawtaw tawh accident hi kei photphot le cih khawng kinialnial thei e. Ei khensatna hong pai khin lo thei. Ka gen nop zawk bang hiam cih leh, leitung pen sia tektek ding hi. Innkuan sung, i pawlpi sung, i veng i paam sung sia tektek kha thei ding hi. Ahi zongin Jesu suangpi tungah a ding pawlpi thu-um mi hi a leh bangzah bangzah sia phial mah ta se leh, leitung in hong hehnem kei phial mah ta se leh, leitung in lawpna hong pia kei phial mah ta se leh, Jesu a muang a, Jesu a lamen mite tungah lungdamna le khamuanna bei tuan lo hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. News tuamtuam, news pen i et bangbang news hi lai ve maw. New hi lo, news. News cih tak ciang thu thak cihna in, new cih tak ciang thak hi ziau lel e. Hih pen puan thak in, puan thak ciang news thu thak hi lo e maw. Ka gen nop bang, news pen na ngaih bangbang news, amau nam tek om e. Gal thu bekbek na ngaih leh, gal thu bekbek news om ahi ve. Tua le tua warning kipia, tua le tua kido hi. Gal thu bekbek news tua lai om. Natna tawh kisai le tua natna nangawn a nong Nashville a tuam a om, Davidson County, Rutherford, Shelby a tuamtuam om lai mate, natna zong amau lai tek om lai. Tua le ciang kimawlna lam bawlung ahi leh zong, soccer ahi leh soccer bekbek, tua pana zong Premier League a tuam a om, La Liga a tuam a om, Champions League a tuam a om, football a tuam a om, tennis a tuam a, ping pong, volleyball a tuamtuam om. Nang i na mek peuhpeuh na mai ah hong suak ahi ve. Ute naute, Pasian thu zong tua bangmah hi lai hi. Thupha bekbek a kaikhawm sia om hi. A vantung gam thu zong pha lo, a bang thu zong pha lo, na khempeuh thupha bekbek a kaikai. Ahih kei leh ama veilam bekbek a kaikai om hi. Bang thu bang la piang zong ni tawp ni tak ciang mi pawlkhatte in ah amau i ngaihnop, amau i zaknop bek a gen ding sia a cial ding hi, Timote sungah ci hi. Bangbang ahi zongin nang le kei tuni-in ah sawltakte tung pan thu sin a, sawltakte upna bang a nei mite tawh kikholhkhawm ding Topa nang le kei hong deih hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in ama pawlpi pen a cidam dingin a deih ahih tak ciangin. Tua leh gupkhiatna ah minam deidan om lo hi. Numei pasal, Greek, Greek lo, Jews, Jews lo cih om lo hi. Gupkhiatna mi khempeuh kibang hi. A hiang gupkhiatna ahi lo lam gen ning in ah, panmun ah kideidanna om hi, ka ci dih hi. Panmun ah a siam zaw om in a siam lo zaw om hi. A za lian zaw om in a za neu zaw om hi. Panmun tawh kisai ah. Tua panmun khat pen a dang khat in ah va hawmthawh gawp ahih kei leh va mawk paktat gawp dingin ah Topa'n deih tuan lo hi. Amau mun san tekah Pasian minthangsakin pawlpi a cidamsak dingin Topa'n letsong, Kha Siangtho letsong pawlpi pia hi. Panmun ah za om hi. A lian zaw om, a neu zaw om. A hat zaw om, a hat lo zaw om. Panmun ah kibang lo, kikim lo. Gupkhiatna ahih leh bel numei pasal cih deidan om lo, mivom mikang cih deidan om lo. Ang siamna ah panmun ah upapa om in ah a nuai ah om hi. President om in ah a member om hi. Tuate pen Jesu in ah a pawlpi a cidamna dingin ah letsong tuamtuam a hawmsak ahi. Tua pen a tawpna lamah i gen nuam hi. Nambat khatna, pawlpi a cidamna dingin ah mission nasep pen nambat khatna hi lo hi. Bang hang hiam cih leh i dinna, i bulpi pen a kip mahmah kisam masa a, a kip mahmah khit tak ciang a kalsuanna ding kisam pan hi. I kalsuanna cih pen mission hi. Ang i dinna pen Jesu suangpi tung ahi masak ding kisam hi. Peter tungah a kiphut pawlpi khak leh sehnel bang lel ding hi, mihing ahih ciang. Conference khat peuh hi khensatna tawh i doctrine a kikhensat ahih leh, khensatna pen makaipi khat hong kilamdang leh kilamdang lel hi. Kilaih zel lel hi. Ahi zongin zani tuni zing ci a tawntung a kikhel ngei lo Jesu pen suangpi ahih man, amah suangpi tungah kiphut pawlpi pen cikmah hun ah kilaih ngei lo ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih man mission pen nambat khatna hi lo, nambat nihna hi a, nambat khatna pen i dinna suangpi bang munah i ding hiam cih pen a khatna hi. Na dinmun tel lopi-in, na gupkhiatna tel lopi-in mission vei kei in. Vei ding hi nai lo hi. Mission thupi lo a ci nai lo hi. Pawlpi cidamna ding ka genna hi. Hih tui sungah, hih hai sungah tui om hi. A thawl, thawl ahi ve maw, hai kei na thawl hi, sorry. Deihtaka aw dim a i gen gawp pawlkhat pen na hi lo ek thei mai maw. Hih thawl sungah tui om. Hih thawl pen gentehna cingtak ahi kei phial zong Jesu ci ni. Jesu in keimah in suangpi ka hi ci. Suangpi tungah sungah a kilam ding pawlpi hi na. Pawlpi pen thupi mahmah, mission zong thupi mahmah napi in a bulpi kip kei henla, hih mun khat vang henla, keh den hileh, bit lo hileh, bangzah bangzah a sung panin a i thun zongin bit lo ahih manin ah, dim lua a phulkhia hi loin a keh den ahih manin ah belhtak lo ding hi. Jesu in a pawlpi pen a keh dinga a phuh hi loin, a khip dinga a phuh hi-in, a dim dinga, a tunglam pana a phuh, a dim let dinga a phuh ahih manin ah, ute naute, Khazih sungah, Khazih tungah, Khazih tungtawnin a ding pawlpi nang le kei a piangthak sawltakte upna a nei ahih manin ah, hih sawltakte upna a nei, sawltakte upna a hilh, sawltakte lamet bangah a lamet mite in ah ei nopsak beka nuam a sa ding, ei beka nuam a sa ding hong deih lo a, i neih bangbang, i ngah bangbang, tua nopsakna, tua gupkhiatna thu pen mite a hilh sawn dingin ah Topa nang le kei leitung ah hong sawl kik hi. Bang hiam cih leh, leitungah Jesu in bang ci hiam cih leh, note pen leitung panin ah kong samkhia a, Johan lian 10-na, ama kiangah i om khit tak ciangin ah leitungah note kong sawl kik hi ci hi. Jesu gupkhiatna, sawltakte hilh lungdamna thu i up taktak leh, i neih taktak leh, ei guakin kiom thei lo in ah, mite kihilh sawn nuam in ah, i beiphungte, i sanggamte, i naihuaite kihilh nuam a, tua pen mission, tua bangah a kalsuan ding mite a vei dingin ah, mite a nungta dingin ah Topa nang le kei hong zang nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Ahi zongin nang i dinmun ah na kip nai hiam? Sawltakte upna na kip nai hiam? Sawltakte upna taktak na nei hiam? Na hilh ngam hiam? Na nuntakpih hiam cih na kitel khit tak ciang, i kitel khit tak ciangin ah hilh pan ding hi hang. Mission sem pan ding hi hang. Tua pen Lai Siangtho paizia hi. Tu laitak khon zui-in ah gen ni ci leng, khon ka cih tak ciang khantohna ka genna in IT hun ci ni. I pawlpi pen a cidam mahmah, a hat mahmah, a khanglo den ding a Jesu in ah thupha hong piak hi in ah, tua a cidam mahmah pawlpi sungah nang le kei i om tak ciang, taksa hong lut thei in, kei hang hi, kei hanciamna hang hi, kei hi kihelkhakna hang hi cih pen mihing lampang pan hong lut baih mahmah hi. Hong lut nuam hi. Tua pen Satan zetna ahi hun om, mihing lungsim ahi hun zong om hi. Ahi hang Pasian nasepna leuleu, a cidamna dingin ah Pasian na a sepna leuleu ah, hih ci gen leng, kei ka om kei zong hih pawlpi pen zawm het lo ding. Nang le khatpeuh in tua na sep ding na sem kei zong zawm khol lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, i tuucing pen Jesu ahih manin ah, aman kei tuucing hoih ka hi ci hi. Ahi zongin ah Jesu in ah a tuu cingin, a pawlpi cingin nang le kei it mahmah a, Jesu in na a sep tak ciangin ah mihingte zang loin khatvei bek na sem ngei lo hi. I pawlpi a cidam nadingin ah Jesu in nang khut le nang khe, nang nuntakna zang lo peuhmah in a pawlpi cidamsak lo leuleu hi. A telsiam ding Topa'n na hong siam ta hen. Leitungah thupiang, pulnatna, zinling, gal kido, na khempeuhte pen mihingte adingah Pasian na lamdang a bawl gige hi. Mihingte tawh kisai lo peuhmah Pasian na sem ngei lo leitungah. Ka gen nopna bang, i pawlpi ah a cidam mahmah Jesu pawlpi pen a cidam semsem nadingin ah Topa nang nuntakna zang lo peuhmah hihte na sep lo ahih manin ah Topa i zat, Pasian i zat vive i hi cih pen i kiphawk dingin ah A thakin ah ka deih hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin gentehna upa level om hi, sia level om hi, member level om hi, makaite level ah. Makai ding khat i hih leh a sen niam penpen tu lai khang hunah vai baizat siam kisam a ve maw, Lai Siangtho gen nai kei ni. Vai baizat siam kisam. Mi khat in la, na hong khak, lai hong khak, zaksakna, lungdamna, a haksatna khat peuh, lai khat peuhpeuh hong khak leh a sen niam penpen ah na laikhak ngai ngei. Tua tawh i dawn theih kisam hi. Bang hang? I Lai Siangtho simna cin Lai Siangtho tawh teh hih khawm le hang. Sawltakte tawh amau kikhawl khawm in ah ne khawm uh hi ci. Ne khawm dawn khawm uh hi ci. I hihna khat peuhpeuh pen a ne khawm, a dawn khawm, a kiciam khawm vive tak cianga response, relationship, a kizom ngiat, fellowship, koinonia cih amaute kikhawl khawm den uh hi. Eite pen a kithei tua a kipuakpihte i hih manin ah makai suak lo ding kuamah om lo. Tulaitaka makaite zong makai hi. A nuai-ate zong hun khat ciang i makai dingte hi. Tua i naupangte zong i makai dingte i hih manin ah mipi cing khat in ah lai hong khak a leh ngah i ngei. Lungdamna cih kei leh zong okay ciang bek dawn hamtang hoih hi, response. Na naseppihte khat in ah a thupi penpen, thulian penpen, tuate ngaihsun naikin a thuneu penpen nang i sep theih ding ciang khat na sep theihte pen hun sawt la lo in ah dawng kik pahpah ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu tungah thu i nget khempeuh zong i nget hun hun hong kidawng leh ki-ut hi. Kizopna ka genna hi. Tua tak ciangin ah pawlpi lian penpen le pawlpi neu penpen i vekin i tavuan kikim hi. A neute bang haksa zaw lai. I pawlpi sungah khat hong kikhawm kei leh, pawlpi pan a lung iang ahi tam maw, siate tung khasiatna nei tam maw? A liante sang a neute haksa zaw lai e maw? Kisuantakna ta. Tua hi tak ciang vaipuakna gentehna, cidamna ding vaipuakna zong pawlpi neu penpen le pawlpi lian pente i vaipuak a vek khempeuh kibang in ah, tua mah bangin ah pawlpi board ah zong hih board pi taktak le PYD makai teng, mission makai teng, Sunday school makai teng, tua in nang i department ah hoihtakin na om theihna pen nidang khat ciangah tuate na cihtaka na ong mian leh a hun a cin tak cianga upapi dinga a lawhcing mahmah ding hi pah na hi ve. I department neute ah a citakte department lian ah zong citak hi. I department neu ah antang pham ahih kei leh na khat peuh ahi thupi kei cih lamin la leng lak theih hi. Ahi zong department neu neu nengneng ah zong i cihtak leh pawlpi lian a kem ding Topa nang muang ding hi. I hihna khat peuhpeuh ah citaka ling lo a kipa Jesu tawh a tonkhawm tawntung Topa nang le kei hong deih hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Tua hi mah ute naute ka gen nop pen tua a dang nengneng gen leng tampi tak sawt in cin. Nambat khatna i pawlpi pen Jesu pawlpi ahih manin ah a cidam pawlpi ahi hi. Na dam loh ni khatah hiah pai in, damna na mu ding hi. Haksatna na tuah ni khatah hih tengah a cidam mahmah, Pasian phat ding, Pasian phat a cimtak thei lo, lam a cimtak thei lo, thungen a cimtak thei lote kiangah pai in na haksatna puak in, hong puakpih ding hi. Siate tungah na haksatna gen in, a phi a vekin hong kipia zo kei zong hong kuppih ding hi. Upate tungah gen in, bang hang hiam cih leh na haksatna ka haksatna i vai khempeuh a kipuakpih pawlpi ahih manin ah, i pawlpi sunga Manglai siam lo penpen, Mangpau siam lo penpen, tuate nangawn zong a siam penpente tawh a tonkhawm pawlpi khat a omkhawmte hi hi. A hat lo penpen, a thanem penpente nangawn zong a thahat penpen tawh a tonkhawm pawlpi hi a, a cidam pawlpi hi hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu in hih pawlpi pen a hat pawlpi hong ci-in, a cidam pawlpi, a kithutuak pawlpi, nuam a sakhawm pawlpi, Pasian min phat nuam a sakhawm pawlpi, Pasian ading piakkhiatna a kithutuak pawlpi hong ci ahih manin ah, tuma January kha pan June kha sangin July kha panin ah December kha hatna hong pia zaw lai ding, siamna hong pia sia lai ding, nopsakna hong pia sia lai ding, nang le kei a ding a hoih tuucing hoih Jesu hi cih ka gen nuam hi. Halleluiah. A thanem i om a leh, kha lamah zawngkhal i om a leh, a zawngkhal het lo Topan bangzah hiam khat koih lel hi. Tuate gei-ah pai ding hi hang. Tuate tawh kikhawlkhawm ding hi hang. Hong lawh ding hi. Tuate in a natna, tulai kilawh cin mate, kilawh veve, kha lawpna kilawh ding hi hang. Halleluiah. Kilawh theihna hih mun sanah om hi. Halleluiah. Kha sungah dam theihna, kilawh theihna hih a om hi. A dangte in a zawngkhal i om ngeingei a, kikhawm khawng a lau pianpian om a leh, kikhop pen a lau thei vet lo hon khat nei i tak ciang, tuate tawh kikhawl leng hong lawh ding hi. Sia Lalno pawlpi ah khatvei hun zang ngei kai ve, Aizawl Chan Maria. Bang gen se ka hiam cih leh, na khat peuhpeuh a kisuai thei hi in, zuza na khat peuhpeuh, niangtui coffee nangawn a kisuai thei hi in. Suai veve sung pan Jesu Pasian min phat a lamlam suai leng tua hoih pen hi, cih ka sermon ngei hi. Ka gen nopna bang, ute naute aw, i pawlpi pen a cidam pawlpi hi. I tuucing pen Jesu hi a, a hat, Jesu in a hat pawlpi ding hong piak hi a, a siam pawlpi ding hong piak hi a, nuam a sia pawlpi hong piak hi a, tua a hat semsem theihna dingin ah Topa nang le kei hong zang ahih manin, nang le kei zang loin na sem lo ahih manin ah, i vek khempeuh in ah Jesu a dingin ah hun beisa kipiaksa mah bangin ah mailam ah tha la semsem ding hi hang. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. I vekin dingto ni. Senior Pastor Sia Michael in ah kumlang i khawmpi thupha piakna khakna ahi zongin ah thupha paihna hong neihna dingin ah khutbetna tawh muak ziahziah ni. Khazih sisan tawh hong lei tate, tuni-in thu manpha tak mai, micia kumlang revival service ci ve maw, revival service thupi tak i nei a, nuam ka sa a, pulpit ah nasa taka kitom lianga thu kigen ngen a, kideihsak luatna hanga lungsim a na liangte pen Kha Siangtho a lawnte hi dingin ngaihsun lel ing ken. Halleluiah. Kha Siangtho a lawn ngeingei ding hi. Bang hang, kitai a hoih lo a gen gawp a kigen sia i daina ding hi lo. I hoihna ding kideih a, deih taka pulpit ah i kiko i kitai tak cianga pen Kha Siangtho power a khauh mahmah ahih lam i theih ding leh tuni-in ah micia conference meni-in ah nuam takin hunte i zang a, bangmah nokkhak nawngkaina buaina om loin ah cidam takin eite ngaihsutna sangin a lamdang zaw in Topan hong zawhpih man Pasian hehpihna ka phat hi. Bang hiam maw ka lungsim sungah nakpi takin Topan hiah Sia Khup in thu a gen takteh khum loh theih lo, ken khum pong mawk e. Ka et kik takteh bel sermon tampi tak om dingin ka ngaihsun a, tua ahih man tuni-in nang bang hong lawh le deih penpen na hiam cih pen thupi sa mahmah ing. Hau di, i ut a leh a haute tawh kikhawl dingin, pil di ut a leh a pilte tawh kikhawl dingin, zu nek ut a leh zu nete tawh kikhawl ziau leng haksa peuhmah lo. Tuni-in Pasian thumte na ut a leh Pasian thumte tawh kikhawl ding. Lam peuh na lam theih kei a, na lam nop a leh a lamte tawh kikhawl le amah hong lam ding, na lam loh phamawh dan ahih man tuni-in ah, tuni-a micia conference thupi tak mai Topa hong gualzawhpihna tung lungdamin i zawhnate hangin Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni-a Topan eite hong tonpih zia, hong ompih zia ka ngaihsutin thuk ka sa lua mahmah a. Bang hang hiam cih leh, Nu Zen Pau leh, bang hang hiam cih leh, kha nasepna pen ka kan tohtoh a leh, kha nasepna lianpipi mai sep cihtak kisem tohtoh hi-in ah, hih laitaka a Topan giak dia hong sawlin giakgiak mai e. Nuam semsem. A lockdown bang bei thei nawn kei leh vangam malep dante ngaihsun lele ken. Halleluiah. Tuni-in hih lockdown sung nasepna pen Pasian nasepna hi. Pasian in na leitung khempeuh semin a diakin eite muhna zong minsian a UPC min puaten gamna kek mahmah cih ciat se hi. A dangte gam kek cih zong kithei khol kei, kei bel vaiba a sen ciang hat het kengin a hiang tuni-in ah i thei sunsun a vaiba a UPC te khong a pastor te khong deih taka mi virus a khauh mahmah lai tak hong taza hon kap lianga mi omsak gawp liang e maw? Tuni-in lamdang mahmah hi. I Pasian pen lamdang mahmah Pasian va nei kha ngei. A hoih mahmah. Khat veivei pulpit ah thu gen tak cianga ei ki-umsak a i ki-upna mi a vel khat i hih khak dih ka lau a, nung chairman pan hai ci dih kilen lo dih cin a zing tak cianga Jesu min tak kilen ding. Jesu min tak kilet a, na i kua le bel i Jesu a min pen bangmah na sem thei lo. Khat hi khat hi ahih mana cia muang cih taka muang mai koi ken. Tua man tuni-in ah Pasian gualzawhna tampi takte nei a, tuni-in hong pai mimal khempeuhte le online a ngai, tuni-a sermon ahi zongin, tettikhanna ahi zongin, a lasakna ahi zongin, a pawlthak mi thum lasakna ahi zongin, Halleluiah. A pawlthak hi cih khawng natna, a pawlthak cih khawng ka neih sanga a tu bang a pawlthak pen hoih zaw maw? Natna pawlthak pen a tuamtuam peuh kinei thei cina. Ko a kum tamte pen ka natna hong pawlthak zong thei e. Tu sang Pasian phat a pawlthak thum lasakna khawng. Nungin zong Zion cih dan khat hong pai leuleu maw, khangnote pawl maw, hong pawlthak e. Cih dan khawng tuni-in ah a hoih nono Topan ei a dingin hong pawlthaksak dih hi, hong pokhasak dih hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Conference thupi tak kizang khin a, tuni-in ah kum langin ah kum khat conference zong hih bang zah a, a nuam a muak bek tham loin gualzawhna tampi a ngah lai dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Topa kiangah lungdam ko biakpiakna thungetna nei ding. Topa ka lungah nak dam mahmah hi. A dam diak hi. Mite Pasian bang hi lo, kote Pasian, nang bang tawh teh thei ni hiam? Kua tawh hong teh thei ni kei hiam? Nang koi-ah om a Topa? Mite Pasian tawh bangci-in kilamdang na hiam? Mite in zong hong theih theih nadingin tuni pulpit ah thugennate, micia conference te ah gualzawhna tampi tak nong ngahsak a, Topa kum thak ah zong Topa i bang a, Halleluiah, Topa local conference te zang toto thei dingin ka taksa cidamna, kha cidamna, lungdamna, kipahna, gualzawhna tawh na tate nong makaihsak dih leh, tuni-in Topa nangma thuthuk, nuntakna kha thuthuk, kha sungah Topa zung kha mi tampi takte nuntakna le mi tampi takte Topa kha a pia kha zo dingin hih pawlpi mite Jesu a min tawh thupha ka pia ngiat hi. Ka lungdam Topa aw, na tate tungah nangman hunte a kipat a tawp dong bangmah buaina nokkhakna om loin thupha nong piakna tawh Topa nangman nong kalsuanpih a, Topa nang hang bek hi cih ka theih man lungdam thu kong ko hi. Topa hong kikhawm thei lo na tate zong a om na takah thupha hong pia inla, Halleluiah, kikhawm nuamsakna, kha sungah bawl nuamsakna, nangma thungaih nuamsakna, thungen nuamsakna, lam nuamsakna, nangma biakpiakna nuamsakna a thakah nong tunsak dingin hehpihna kong ngen hi. I Topa Pasian Jesu hong itna, hong hehpihna, hong kepna, hong khualna le thuman thutak lampi hong kalsuanpihnate in upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah leitung a bei dongin Nazareth khuami Jesu a min a thakin om den ta hen. Lungdam ei le, Topa min tana tang hen aw. Thunget sermon kawm dek tak ei, Topa thupha.